Ilitum pini ladak Dongkamukam town angkang arlo lo. Lapen ilitum dak Bhosokoida a-polling station pen kedamtang ahut ta mesensi ilitum vote kelongpon. Lapen non le phot tame ilitum labangso aphi a-polling station pen ke haiponvekpo pusi ning heponlo. Lasi labangso non 8 tarik nerkep ke kilik kedopo. Lasi labangso kilik kedode aphrang aphrang tame ilitum labangso polling station along kadokave tame kachingvai, kachingki, kachingvai, kachethan, kachimum, labangso APHLC election asai hem alongsi kadokave ta vang nangpo lapen itum klemdam rap nangpo dak pensi. Lasi neli apor en pon o-elo, nanglitum aphan kadokave ilitum APHLC aphan kemesenji aphan ilitum labangso asai hem office hem ilitum pini ingpu pon lonang. Dei ho. Terus. Oke, nanti dulu, Pak. Ada JCB kan jalan. Ada JCB.